Dawqcawq puq ma, ngaq-anr tsawrmyanr ปรารถนา laer kur ma, arjaq shaq nar yaerbyan. Iqnan ngar Miqyaer-anr guiqlanq-anr huiq khof lar-aer awrlawr. Dzeurlaf-euq khof-eu gharduq huiq khof lar-aer pyeuf ma awrlawr. Ngar dzeurlaf khof gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-anr jaceuq nyalar-eu siqnya lar dzaeq nya lawr. Yawbae ngae dzeurlaf ngae, gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqjaceuq nya nya, laqkhaq khawf maqtser nya nya, nar noeqtmq jeq khawf byov-ir jir nya lawr. Aerkhawf ni-eu, dzeurlaf khof ngae, ngar Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr siqlar nya, aqyawf ngaq nae jawr nae ngaq-anr sheuqghae-awr nae bosav nuf nya laer lawr. Gardzaq garkawv javlar ngae, aqyawf-anr dawqpae taq-awr nae, aqyawf-anr noeqtmq nae jawr nar, Miqyaer ngaq dawqpae jawr nae ngaq-anr bosav nuf nya laer siqlar dzaeq mirnae, ngar laqkhaq caer nya lar-awr nae, gardzaq garkawv jav khawf ni-eu ngar, Miqyaer hawhaeq nae hawnya dzaeqlar ma awrlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf nya. Irkanr pawnae jawr nae hawnuf-eu deuq khawf ni, nawr gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr tanqsar-awr, Miqyaer-anr noeqtmq-awr nae Miqyaer jan-awq laer ghaq bifmawf mir-a-awr, teunav tser, Miqyaer maqjan tsawrhaq khawf ni janlar-awq laer khawf ghaq bifmawf mir-a le. Guiqlanq huiqma.